erase masa lalu lo. Berarti lo melakukan kesalahan di masa lalu, lo bukan berarti harus merasa malu dengan masa lalu lo itu. Lo berarti harus kayak oke, gue melakukan kesalahan di masa lalu, gimana caranya gue bisa overcome masa lalu gue ini, gimana caranya gue bisa menjadi orang yang lebih baik di kedepannya gitu loh, dan bisa menginspire orang lain untuk tidak melakukan hal itu. Gue melakukan kesalahan berarti orang-orang jadi menghindari kesalahan gue itu dong. Belajar dari dia. Iya.